Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Kim Kielsen Siumumi siulittaasuuinnassaaq, partiip immikkoortortaqarfii taama aalajangiipput. Kim Kielsenimik Siumut siulittaasuattut tunuaqqusineq ilalerneqarnersoq Siumut immikkoortortaqarfianut 61-inut tusarniaassutigineqarnera aggustip 23-ani unnuap qeqqanut naammassivoq. Immikkoortortaqarfiit 40 akipput, taakkunanilu 34 Kim Kielsenip siulittaasuuginnarnissaanik kissaateqarput. Sooq tunuaqquneqarsimanersoq kingumut qivialaassavarput. Siumumi ilaasortat arfineq-marluk siulittaasutut Kim Kielsen tunuassasoq atsioqatigiillutik aggustip 12-ani piumasaraat. Taakku ilagaat Naalakkersuisunut ilaasortaq Erik Jensen, aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap siulittaasua Hermann Berthelsen, Inatsisartunilu ilaasortat Anders Olsen, Nikkulaat Jeremiassen, Henrik Fleischer, Laura Tánnaii kiisalu Jens Danielsen. Mittarfiliortiternissamut tunngasunik isumaqatigiissutit atsiorneqalersullu aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap mittarfiit pillugit paasissutissinneqarnissaq piumasaralugu isornartorsiuvoq. Taamaanngippallu isumaqatigiissummik atsiornissaq taamaateqqugaluarlugu. Isumaqatigiissullu atsiorneqartussanngormat Kim Kielsen tunuaqquneqarpoq, tassani Siumup qineqqusaarutai politikkialu malinngikkai ilaatigut isornartorsiutigineqarluni. Taamaattumillu siulittaasoq ingerlaqqiinnassanersoq Siumup immikkoortortaqarfii 61-it kingusinnerpaamik tallimanngornermi unnuap qeqqanut isummeqquneqarput. Kim Kielsenip Siumut siulittaasuattut ingerlaannarnissaanik kissaateqarneq ataqqineqartariaqartoq Siumup siulittaasuata Karl-Kristian Kruse isumaqarpoq. Tunuaqqusillutillu atsioqataasut ilai ataasinngormat aamma paasiniaaffigaarput. Siumut partiip immikkoortortai 61-it tusarniaaffigineqareersullu Kim Kielsen Siumut siulittaasuattut ingerlaqqissanersoq ataatsimiissutigilerpaat. Nalunaaquttallu akunnera ataaseq qaangiussimariginnartoq. Tusagassiortunik katersuutsitsipput. Immikkoortortaqarfiit 40. Immikkoortortaqarfiit 40 akissuteqarput. Taakkunanngalu 34 kissaatigaat Kim Kielsen Siumumi siulittaasuuginnassasoq. Siulittaasutut ingerlaginnassasoq kissaatigineqarpoq. Siulittaasullu ingerlaannarnissaanik kissaateqartut amerlanerussuteqarmata ataqqisassaasoq siulittaasup tullia Karl-Kristian Kruse oqarpoq. Isumaqarpunga tamatsinnut immikkoortortaqarfiit tusarniarneqarneranni pisussaaffiliusoq, ataqqineqarnissaanut pisussaaffiliusoq. Taakkua tatiginninngitsut ataqqinninnartariaqassappat? Tassami demokrati aqqani amerlanerusut isummerneranni pisussaaffik tigusassaasarpoq. Inatsisartuni ilaasortat Siumumeersut arfinillit Naalakkersuisunullu ilaasortaq ataaseq Kim Kielsenimik tunuaqqusipput, taakkulu oqaloqatigineqassapput. Atsioqatigiit taakku qanoq tiguneraat, uagut qanoq tiguneripput, taava taakku pillugit oqaloqatigiinnerit nangeqqilaartussaassavagut, atsioqatigiittunut akissut nassiussarput qanoq tiguneqarnersoq. Kim Kielsenillu siulittaasutut ingerlaannarnissaa pillugu tunuaqqusillutik atsioqataasut ilaannut qanoq tiguneqarnersoq paasiniarparput. Qanorli tigunerlugu ataatsimiillutik eqqartoqqaassavaat. Tassa taanna siulersuisuunerit nalunaarutaat ulloq qeqqata kingorna takkut soorunami tiguarput. Taava tassanngaanniit iliuusissarput siulleq tassaavoq uagut taakkua atsioqatigiit arfineq-marluusugut nalunaarutaanut pillugu ataatsimeeqatigiittussaavugut piffissami qaninnerpaami. Immikkoortortaqarfiit amerlanerpaartaat kissaataa ataqqisariaqassavisiuk? Tassa taakkua isumaqarpunga isummersorfiginissaat tullissaanimut apersorneqarnissatsinnut taakku ilannguttariaqassallugit massakkut siusippallaarpoq. Kim Kielsenilu tusagassiuutitigut sisamanngormat akissuteqarpoq. Siumut siulittaasuattut ingerlaannarnissaa immikkoortortaqarfiit amerlanerpaartaasa kissaatigimmassuk siulittaasup nuannaarutigaa. Tunuaqqusillutillu atsiornikut arfineq-marluk eqqissinngippata qinersisoqaratarsinnaasoq Siumut siulittaasuata oqaatigaa. Kim Kielsen Siumumi siulittaasuuginnarnissaa partiip immikkoortortaqarfissa 34 kissaatigaat. Tamannalu Kim Kielsenip nuannaarutigaa. Tassa soorunami nuannarivara tatiginninni taama annertutigisoq. Kim Kielsen tunuaqqusisunut kinguneqartitsinianngilaq. Taakkuli eqqissinngippata qinersinissaq aqqutissaaratarsinnaavoq. Tassa nalilersuisariaqassuunga assigiinngitsunik, periarfissanik assigiinngitsunik ujartuillunga. Aamma periarfissaq ataasiuvoq, periarfissat ilagivaat qinersititsinissaq. Tunuaqqusillutik atsiortut maanna arsaq paarivaat, tassa susoqarnissaanik aalajangiisooqataaratarsinnaapput. Kim Kielsenilu neriuppoq immikkoortortaqarfiit amerlanerussuteqartut kissaataat tunuaqqusisuniit eqqarsaatigilluarneqassasut. Oqaatigerusuppara immikkoortortaqarfiit oqariartuutaat ersareqqaaq. Neriuppunga aamma nammineq taakkua nalilersueriarlutik aalajangiiginnartut qanoq arlaannik. Ikerinnakkullu qinersisoqariataassagaluarpat Kim Kielsen qineqqusaaqqinniarpoq. Tassa qinersisoqariasaassappat uani arlaatigut maani ikerinnakkut taava soorunami pisussaaffigaara taanna sassaqqinnissaq. Kim Kielsen Siumut siulittaasuattut eqqissisaanianngilaq, naaperiuteqarnissamut suliat tullersortaata tigummivai. Karl-Kristian Siumut suliat ingerlaterujussuai, tassa aamma taanna isumaqatigiissutereernikuuarput. Tassa Siumut Inatsisartuni grupperivaa, gruppeformanderivaa, taavalu tassani aamma isumaqatiginikuuvugut Karl-Kristian suliat taanna ingerlaterujussuussagaa suliaq. Taava siulersuisuunerni soorunami suliat aamma qaqitassaat peqarpata qaqitseqataagimaarpunga uanga tassani. Sooruna Karl-Kristian Krusep taanna suliassaq tigusariaqaraa illit siulittaasutut tigunagu? Uani tassani isumaqatigiissutigigatsigit tassa gruppeformandip taanna suliassaq tigummissagaa. Kim Kielsenip saqqummilaannginnera peqqilliornermik peqquteqartoq Uummamminillu Rigshospitalimut suliaritikkiartulertoq tusagassiorfitsigut tallimanngormat saqqummiunneqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata timimi sananeqaataanik peqquteqartumik Uummamminik akornuteqarpoq. Paasivara ippassigamikkunni tassa Rigshospitalimut Uummatinnik suliaritikkiartussallunga. Naalakkersuisut siulittaasuat piffissami kingullermi nipaannini kiisalu saqqumilaannginnini pillugit ilaatigut tunuliaqutarisaminik annertuumik isernartorsiorneqarpoq. Tamannalu ima nassuiarpaa. Uani piffissaq kingulleq tassa napparsimasaqattaarnikuuvunga, taama oqarsinnaavunga Uummatinnik aamma uneqattaarlunga. Taava soorunami imminut paarinerulaartariaqarsimavunga. Uumallunnini ukiut marluk matuma siorna malugeqqaarpaa, tassami Folketingimi ammaanersiortoqarnerani inuummarliorluni iluaallerpoq ambulancemik Rigshospitaliliaanneqartariaqarluni. Tassa siornaakkunnili taamaalisimavunga. Folketingimi taamani ammaanersiornermi taamaaqqaarsimavoq, taava upernaaq manna pingajussaa tassa pingasoriarlunga unippunga. Naalakkersuisut siulittaasuata ulapinnini uumallulernerminut peqqutaanngitsoq erseqqissarpaa. Imaanngilaq suliannik tunngatillugu taamaattoqartoq, kisianni tassa sananeqaatinnik akornuteqarsimagami uummatera. Naalakkersuisut siulittaasuata politikkikkut suliaqarnermini tunuavinnissaminik eqqarsaateqanngilaq. Sulininili napparsimasut siniffianiit nakkutiginiarlugu taamaakkaluartorli allaffia septembarip affaani siullermi inoqassanngilaq. Suliat tiguneqarnissaat allat tigunavianngilaat, kisianni uani saaffigineqarsinnaassasoq tassaavoq Karl Frederik Danielsen, angallannermut naalakkersuisoq. Kim Kielsen ulluni 14-iugallartuni suliaritinnginnermini nakorsaatitornermini nakorsaniit eqqissisimaaqqussaavoq. Kim Kielsenip Siumumi siulittaasuuginnarnissaanik immikkoortortaqarfiit kissaateqarnerat tunuaqqusillutik atsioqatigiinnikut tusaatissatut tiguaat. Taama tunuaqqusilluni atsioqataasut ilaat Anders Olsen tusagassiuutinut sisamanngormat allagaqarpoq. Inatsisartunut ilaasortat arfinillit naalakkersuisorlu ataaseq tatiginnikkunnaarlutik aggustip 12-aani atsioqatigiillutik allagaqartut maluginiarpaat Kim Kielsenip ersarinnerunissaanik naaperiaasarnissaanillu piumasaqarnerat siulersuisuunerit immikkoortortaqarfiillu ilaleraat. Taama Anders Olsen allappoq. Taamaakkaluartoq suli nutaamik Siumut siulittaasortarnissaa kissaatigaat. Ataatsimeersuarnermilu tullermi siulittaasussaq nutaaq partiimi ataatsimoortitsisinnaajumaartoq qularutiginagu allappoq. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnissaat sioqqullugu siulersuisuunerit naapinnissaat qilanaaralugu aamma Anders Olsen allappoq. Kim Kielsenimillu tatiginneqqilersimanerlutik erseqqissumik oqaatigisinnaanngilaa. Taava Kim Kielsenip tatigileqqippisiuk? Isumaqarpunga aamma massakkut uani ila ullumikkut nalunaarutigineqartoq inuiannut Kim Kielsen napparsimalluni sulinngiffeqarallartariaqartoq. Taava isumaqarpunga aamma uani killiffia eqqarsaatigalugu Kim Kielsenimut sammisut apeqqutit aamma uagut oqaaseqarfigissallugit mianersorfigisariaqagakkit. Peqqissilluarnissaa anguniarlugu suliariteqqaarnissaanut taanna uagut immaqa apeqqut akissinnaanerussavarput. Taava isumaqarpa suli tatiginngikkissi? Qanoq oqassuugut ila, aamma immaqa uani nalunaarutitsinni naggataa allassimavoq ila eqqartueqatigiinnissaq uani. Inatsisartut aallartinngilaarnerani pisussami tassunga qilanaarpugut aamma suulluunniit illuatungeriilluta immaqa assortuussutigisinnaasavut arlaatigut naapeeriutaasinnaasut ujartuinissamut qaqiliinissarput taanna qilanaarivarput. Allarluinnarmut saassaagut. Nuummi niuernermik ilinniarfimmi bachelorinngorniarfiit nutaat marluk aallartittussaagaluit unitsinneqarput. Ilinnialertussaagaluillu 12 kingunerisaanik ilinnialissanngillat. Ilinniakkat aallartinnissaannut atortussatigut aningaasaliissutitigulluunniit akuerisaasunik tunngavissaqannginnerat pissutaasoq ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfik paasissutissiivoq. Alexander Dahl niuernermut ilinniarfimmut bachelorinngorniarluni ataasinngorpat atuariartortussaagaluarpoq. Ippassarli paasivaa ataasinngorpat atuariartortussaanani. Pakatseqaanga piareersarnikuugaluarama atualernissanni. Suliffinni soraarimanikuuvunga. Atuarfissaagaluarama alla unitsinnikuullugu. Ilinniarfiit marluk nutaat aallartissinnaanngitsut tassaapput nuna tamat akornanni niuernermik bachelorinngorniarneq aamma aningaasaqarnermik nukissatigullu sillimmatinik aqutsinermik bachelorinngorniarneq. Ukioq manna aallartinnissaat siornaalli pilersaarusiorlugu aallartinneqarsimagaluarpoq. Siden 2017 har vi fået at vide, at vi skulle arbejde hen imod, at vi skulle starte bacheloruddannelse op. Bachelorinngorniarnissamik aallartitinissaq 2017-imili sulissutigissagipput paasitinneqarpugut. Ukioq mannalu aggustimi aallartinnissaa pillugu Naalakkersuisoqarfik atorfillit inatsisilerituut pisortallu arlaleriarluta oqaloqatigisarsimavagut. Tamannalu tunngavigisimavarput. Så det har været vores forudsætning for det. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Ane Lone Bagger tusagassiuutinut nalunaarummini ima allappoq: Pisimasoq ilungersunarluinnartutut isigivara. Tassami ilinniagaqarniartut ilinniarlutik aallartinnissaminnik takorluuisimagaluartut akunnattoortinneqarput. Ilinniakkat neqeroorutiginissaannik suliaqarnermi kukkusoqarsimavoq. Pineqartup iluani inatsisit maleruarnagit pisortat ilinniarfiutaat ilinniakkanik neqeroortussaanngilluinnaraluarpoq. Alexander Dahl ilinniarfissanut marlunnut qinnuteqarnikuuvoq. Ataasinngorpallu atuariartortussaanngilaq ilinniarfissaminullu qinnuteqarfiata aappaa aallartereermat ilinnialerfigissallugu kingusinaareerpoq. Kisianni aallartereernikuugami atuarfissaagaluarpoq. Aap. Kingusinaareerami aallartereerami naameereerakku tassami bekræftertussaagami qangali aallartikkusunnerlugu. Taava naameernikuuvoq. Nalugallarpara sussanerlugu. Naalakkersuisoqarfiup niuernermillu ilinniarfiup akornanni susoqarpiarnersoq ilinniarfiup siulersuisuisa qulaajarniarlugu ilinniarfiullu piaarnerpaamik aallartinnissaa qulakkeerniarlugu ilinniartitaanermut naalakkersuisumut saaffiginnissuteqarput. Qanorlu pisoqarsimanersoq naalakkersuisoq misissuilluni allappoq. Qanorpiaq pisoqarsimanera maanna misissorneqarpoq. Siunissami taamatut pisoqaqqinnginnissaa qularnarniarlugu. Uannut naalakkersuisutut pingaaruteqarluinnartuuvoq inatsisit maleruarneqarlutillu ataqqineqarnissaat. Taamaammallu uannut pingaarnerpaavoq pineqartup iluani malittarisassat tamanut atuuttussamik erseqqissarneqarnissaat. Timmisartut malersuutit nunatsinni inissinneqarsinnaapput. Danmarkimi illersornissaqarfiup timmisartui malersuutit nunatsinni inissiffeqalernissaat Danmarkip illersornissamut ministeriata Trine Bramsenip mattutinngilaa. Imaaliallaannarli nunatsinni inissinneqarsinnaanngitsut taassuma nassuerutigaa. Timmisartunik inissiisoqarnissaa pisariaqartinneqaratarsinnaavoq. Timmisartulli malersuutit Kalaallit Nunaanni inissinneqassanersut inissinneqassannginnersulluunniit politikkikkut aalajangiiffigisassaavoq. Illersornissamut ministeri oqarpoq. Kalaallit Nunaanni politiit pineqaatissinneqarsimasunullu inissisarfinni atorfillit akissarsiaqarnerulernissartik suli utaqqisariaqassavaat. Misissuinerup naammassinissaa pilersaarutaasumut naleqqiullugu ukiumik ataatsimik kinguartinneqarpoq. Taama danskit inatsisinik atuutsitsinermut ministeriat Nick Hækkerup ilisimatitsivoq imalu allappoq: Misissuineq 2019 naatinnagu naammassissangatinneqarpoq. Suliaq naammassippat inatsisinik atuutsitsinermut ministereqarfiup Kalaallit Nunaat pillugu Folketingip ataatsimiititaliaa aamma Naalakkersuisut misissuinerup inerneranik ilisimatikkumaarpai. Tasiilami ajornartorsiutit tusagassiutini ukioq manna sammineqangaatsiarneri Tasiilami innuttaasunut sunniuteqarnerluppoq. Taama Tasiilami Kommuneqarfiup immikkoortuani ingerlatsisoq naliliivoq. Maani Tasiilami ajornartorsiutit aaqqiivigineqartariaqartut tusagassiutini sammineqangaatsiarnikuuneri innuttaasunut ilungersunarpoq. Taama Tasiilami Kommuneqarfiup immikkoortuani ingerlatsisoq naliliivoq. Det er en hård tid, det er der ingen tvivl om. Piffissaq taanna qularnanngitsumik ilungersunarnikuuvoq innuttaasunullu sunniuteqangaatsiarluni. Og jeg kom fra Færøerne med min familie. Hjørdis Savalimmiuneerpoq Tasiilamili ukiut arfineq-marluk affarlu najugaqareerluni. Når han så taler østgrønlandsk, som de siger. Taanna isumaqarpoq Tasiilami ajornartorsiutit tusagassiutini sammineqangaatsiartarneri innuttaasut ilaannut sunniuteqarnerluttartoq. En del af det er de medarbejdere, der i mange Sulisunut suliassanik oqimaatsunik ukiorpassuarni suliaqarsimasunut tamanna ilungersunarsimavoq. Inuiaqatigiinnilu innuttaasut aalajangersimasut eqqunngitsumik saqqummiunneqartutut misigisimapput. Allallu tusaaneqanngitsutut takuneqanngitsutullu misigisimallutik. Tamanna kommunip ilaani immikkoortortami pisortap ilisarisinnaalluarpaa. Ataasiarnani taama saqqummiunneqartarnera uagutsinnut nunaqavissunnut aamma apeqqusernarsigami. Soorlu allaanngilaq kisitta taamaattugut. Kisianni taavalu ulluinnarni sulisut tikinneqarnatik apersorneqarnatik iluamik taannartaa uagutsinnut aamma qanoq nukintigisisarpoq. 30-nik ukiulik Lydia isumaqarpoq suliani naammanngisaannartutut nalilerneqartartut. Soorlu naammanngisaannartut uanga maani atorfillit kikkuugaluaruttaluunniit. Avataaniit tikeraannaavillutik soorlu aaqqissagaatigut. Fejringen. Tasiilami aaqqissuussinerit nuannersut tusagassiuutini saqqummiunneqartarnissaat amigaataasoq taakku isumaqarput nuannersummi ikigisassaanngillat. Styrken i samfundet er, at man er god til at samle sig. Inuiaqatigiinni maani ataatsimoorsinnaaneq nakuussutaavoq. Illoqarfimmi assigiinngitsunik aaqqissuussisarpugut ilaatigut imigassartaqanngitsumik aaqqissuussat nereqatigiinnertaqartut. Taama pisoqaraangat inuppassuit takkuttarput. Sunngiffimmi akeqanngitsumik susassaqartitsiviit ingerlanneqartarput, soorlu sisoraatinik majuartarfiit meeqqanut inuusuttunullu akeqanngitsut, akeqanngitsumillu crossfitsertoqarsinnaasoq, kiisalu timersortarfimmi akeqanngitsumik sungiusartoqarsinnaasarluni. Altså, vi har en hel masse af fritidsaktiviteter for børn og unge. Meeqqanut inuusuttunullu assigiinngitsorpassuarnik susassaqartitsisarpugut, kikkut tamarmik peqataaffigisinnaasaannik. Tasiilami meeqqat misigissutsiminnik oqaasinnguinissartik ukiuni kingullerni pikkoriffigineruleriartorpaat. Taama Tasiilami Alivarpimmi meeqqanik ukiorpassuarni oqaloqateqartarsimasoq Sara Christensen maanna Tasiilami meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivimmi isumaginninnermi suliani isumaginnittoq naliliivoq. Tasiilami meeqqat amerlanerusut paquminartunik eqqartuisinnaaleriartorput, soorlu kinguaassiuutitigut atornerlugaasimanerit pillugit oqaloqateqarsinnaanerulerlutik. Taama meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivimmi isumaginninnermi suliani isumaginnittoq oqarpoq. Meeqqat taamanikkut ammaassiartorusaarnikuupput paquminartut, paqumigisatik, soorlu kinguaassiuutikkut kannguttaatsuliorfigineqarnerit oqaatigiaarnerusalernikuuaat. Sara Christensen Tasiilami Alivarpimmi meeqqanik immikkut pisariaqartitsisunik ukioq 2005-imiit 2018-imut sullissisuuvoq, pingaarnertut meeqqanik oqaloqateqartarluni. Tamatuma kingorna Sara meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivimmi isumaginninnermi suliani isumaginnittutut atorfinippoq. Meeqqanik ajornartorsiutilinnik oqaloqateqartarneq. Taava taamani 2016-imi meeqqat kinguaassiuutikkut kannguttaattuliorfigineqarpassuit nassaariortornikuuakka. Angajoqqaanut. Sara meeqqanik oqaloqateqartaleqqaarami meeqqat oqaasii killeqartarsimasut maluginiartarsimallugu oqaatigaa. Meeqqat immaqa taamani nipaannerupput. Isumaminnik imatut qisuariaateqarpallaarneq ajorput. Allannguuteqartorujussuupput aamma meeqqat. Ammanerulersimallutik, oqartalersimallutik. Meeqqallu oqaluttuarsinnaanerulersimaneri meeqqanut allanut ammanerulersitsisartoq Sarap maluginiarpaa. Meeqqat qanoq, isumaminnik saqqummiussinerusalernikuupput uanga nammineerlunga maluginiakkanni. Taava taamaalillutik meeqqanut allanut tuniluuteqqittarama ilaa uuma sapinngippanga uanga aamma oqarsinnaavunga. Naak Tasiilami meeqqat suliniarfigineqarnerat annertusiartoraluartoq Tunumi nunaqarfiit tamanna aamma pisariaqartikkaat Sara isumaqarpoq. Qujanartumik massakkut meeqqat suliniarfigineqarnerat siornatigoornut saneqqullugu annertunerujussuanngornikuuvoq. Eqqumaffigineqartorujussuanngornikuupput aamma. Kisianni suli annertunerusinnaagaluarpoq nunaqarfiit eqqarsaatigalugit. Illersornissamut upalungaarsimanermullu suleqatigiinneq nukittorsarneqassaaq. Sungiusarnernik amerlanerusunik pikkorissarnernik ilinniartitaanerullu iluani pitsanngorsaavigineqassallutik. Taama illersornissamut ministerip Trine Bramsenip aamma nunanut allanut naalakkersuisup Ane Lone Baggerip isumaqatigiissutigaat. Taama isumaqatigiissuteqartoqarnera Kalaallit Nunaanni Qatserisartut Peqatigiiffiannit nuannaarutigineqarpoq. Illersornissamut ministeri taavalu nunanut allanut naalakkersuisoq taamatut upalungaarsimaneq pillugu ukkatarinnikkusallutik nukittorsaarusullutik saqqummernerat nuannaarutigisorujussuuarput. Ilaatigummi isumaqatigiissutigineqarpoq kalaallit qatserisartuisa ilinniartinneqartarnerat eqaallisarneqassasoq. Siunnersorsimavarput kissaatigalugulu nunatsinni qatserisartut upalungaarsimanermut suliaqartullu pikkorissartarnissaat ilinniarteqqittarnissaallu suleqatigiissutigisinnaaneripput arlaatigut. Nunatsinni qatserisartut Danmarkimi ilinniarneranni siornatigut tunngaviusartoq Aalborg Modellimik taaguuteqartinneqartoq qatserisartut aqutsisutut ilinniaqqinniarnerminni atorsinnaasarsimanngilaat. Taamaammallu qatserisartut ilinniartinneqartarnissaasa aaqqissuulluarneqarnissaat qatserisartut siulittaasuata kissaatigaa. Aalborgimi periuseq misilinnikuusarput kinguariarnerunikuuvoq massakkut iluarsiiviginiarlugu nukiit annertuut aningaasallu annertuut atorneqarput. Taamaattumik pisoqaqqinnginnissaa peqatigiiffitsinninngaanniit kissaatiginartorujussuuvoq taamatullu qaffasinnerusunut ingerlariaqqittussat taakkua ukkatarinerullugit ingerlanneqarnissaat taakkua aamma kissaatiginartorujussuuvoq. Taamaammat ilinniakkap aalajangersaaffigineqartinnagu qatserisartut peqatigiiffiata peqatiserineqarnissartik kissaatigaat. Taamatut suleqatiginninniarnermi ilusilersuinissami imassaannillu ilusilersuinissami taamatut suleqataanissarput ammaffigaarput aamma kissaatigaarput taamatut immersueqataanissarput. Qatserisartut kissaataat Naalakkersuisumit tusaaniarneqarput. Soorunalimi aamma taakkuummata ulluinnarni ingerlatsisussat upalungaarsimaneq eqqarsaatigalugu. Kisianni aamma eqqaasariaqarpoq ilinniartitaanerallu taavalu nunami soorlu ikuallannerit eqqarsaatigalugit naalakkersuisoqarfik ataasiinnaannginnami, naalakkersuisoqarfiit arlallit tassani aamma suleqatigiinnissaat ataqatigiissaarnissaallu aamma pisariaqarpoq. Ane Lone Bagger taama naggasiivoq. Illersornissamut ministerip Trine Bramsenip nunanullu allanut naalakkersuisup Ane Lone Baggerip isumaqatigiissutaat qaqugu timitalerneqassanersoq suli piffissalerneqanngilaq. Narsami inuusuttut Majoriami atuartut illoqarfimminni ilaatigut iikkanut qalipaallutik kusassaanerat suliniut Sanasa ingerlalluarpoq. Kusassaaqataasut ilaat pingasunngormat kajumissaasarneqarpoq. Titartaasartullu ilisimaneqarluartup Nuka Godtfredsenip aatalimik qalipagaasa annersaat eqqumiitsuliortumit ilisaritinneqarluni. Narsap atuarfiata silataani iikami uuminnga qalipaasoq massakkut 29-nik ukiulik pingasuinnarnik ukioqarlunili titartaasalersimavoq. Aatsaat qalipaaneq uunga misilikkiga. Taanna nuannequtigivara. Aatsaat qalipaaneq taamatut misilippara. Titartaanerusarama. Narsap atuarfiani ippassaq qiterisimaartoqarmat Eegi Godtfredsen kajumissaasarneqarluni tupaallatsinneqarpoq. Ilimaginnginnakku taamatut tunisissasunga tupaallannaqaaq, nuanneqaaq. Imaallaat qalipaasinnaanngorpunga nuannersoq. Qalipakkanilu ima nassuiaatissaqartippaa. Una anguteq ammut isigisoq, tassaavoq titartaasoq Johan Markussen. Ujuaanngivasi, ilaqutariivara. Taanna aamma amerlanerit Narsarmiit puigoriartoramiuk kinaanersoq. Taava eqqarsarlunga Narsami ima taamanikkut ingerlalluarpa, saqqumilluarpa. Nalorninanilu aalajangersimavoq. Taava eqqarsarpunga Johan Markussen tassani ilissallugu, taavalu sanaavi uku tupilaat taakku aamma ilanngutissallugit. Aamma puigorusunngilara Tulugaq. Taanna aamma Tulugaq ilaatittuarami qalipakkaminik ila amerlanertigut. Baggrundia aamma takusinnaavarsi. Tassa aamma Johan Markussen taanna sanaarivaa. Narsap Atuarfiata isersimaartarfianut iserutta Antalamik qalipakkat anginersaat aamma takuneqarsinnaavoq. Ingammik suliaruna titartagara Antala, maanga atuarfimmi minnersaat qalipanneqarnissaanut, tulluusimaartorujussuuvoq maanga suliartorneq. Antalimillu qalipakkat annersaat aamma oqariartuuteqarpoq. Taamaammat qujanarujussuaq, neriuppunga paaralluarsimaqaaq aamma oqariartuutaat soorunami, Narsamuinnaq tunngaviuk, kisianni nunatsinni aamma tunngavoq. Qalipaanermik piukkunnaatilittut akissarsitinneqartumut uteqqeriarutta. Tassa siunnersortitaqattaarpunga, siunissami taamatut ingerlaannassasunga taava ima ingerlatinniarlugu maannakkut qulakkeereerpara tassa. Ingerlarujuusuunga nuannissaqaanga qalipaalluni. Johan Markussenilu Antalu maannakkut angerlarput Narsami. Alutornavipput. Suliniut Sanasa Qaqortumi siorna Narsamilu ukioq manna ingerlanneqartoq Nanortalimmi ukiup tulliani ingerlaqqissasoq suliniummi ataqatigiissaarisoq Heidi Selma oqarpoq. Tamakkuuppullu sapaatip akunnera uani takutissinnaasagut. Nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput imaluunniit Qanoruumi aallakaatissimasagut aamma nittartakkatsinni isiginnaarneqarsinnaallutik. Ajunnginniarisi.